Om 41 toun kopio ino. Monghok nopo hai ti untuk pada pungkuan lagi umur. Baino nopo kan semua kan mungkot lah. Nakasawo ko hiti? Au, au, sawo dai ni. Sawo ku pomogunan. Ogumu tanak. Jadi ya, sama dengan hiti lah, kan ya? Oh, sanguhun sawo dai ni. Ino dai ti, so selalu maganu barang. Oh. Ya, jualan. Untung pula. Ya, datang di kedai Bright Spot lagi. Jadi ini sasau turun ke barang. Jadi, siwat kano barang, nah, otodong pula. Utangon, utangon bukan mambalai. Panjanan tak boleh lah, miaga hatus 200, bukan mambalai, untung pula. Oh, nung miaga buo peti ais nopo nga i gatang, saibu hobi nga hatus sombuhan mambalai. Ino po barang-barang ito nini nga, i 200 hobi, 300 hobi, tahu ngopo, tampat ngopo, sombuhan mambalai lah. Tia no, tia kadai My Bright Spot. Oh, apa sih? Ya. Parking nga sanang. Oh, sanang lah. Oh, jadi sanang po di manganu. Tapi miaga momoli ko cash nga iti lah. Tapi nung utangon, zikoi lah. Oh, utangon. Aiso nasibku diti, poimpasi pomogunan, momogun oku id pomogunan, mogodot ki daa napatai. Aiso nasib pomogunan.